Awa zayd a iwi, fkiɣ-ak rrḍa, iɣ nn tlkmt lmdint, tsawlt s riti. Blɣ sslam i xali-k. Rr lɛaql mani ɣ a nsust aḍar-nnek. Hat aɣaras, ccifur n lkar a ra as irran lɛaql, ur d nekki. Hati willi srɣ sugnin, a sin ixṣṣa a srɣ rran lɛaql. Niɣ d ntni a rurn ukan srɣ lɛaql a ssarurn lkemmani, ur a sallun lagayyu. Rr a wa lɛaql mani ɣ a nsust aḍar-nnek. Fk-tt i Saɛid a gant lawḥac. Tɛict tudert uẓnukḍ, ad ur tɛict tifis. Hat aẓnukḍ-a nit, ur akk inna yamar i lawḥac, walakin hati ntni a sis itllin. Srbi k a wa, awa k tɣid i tjemmaɛt ar k-yakk ifl lkar. Max lkar ma ra gu ad ijju dis nmun? Hati ifl-aɣ bedda. Cuf a iwi, fkiɣ-ak rrḍa, fk-tt i Saɛid, lɛibad ur ttinit. Ḥtta wanna tg-ik innan, in-as a irḥem Ṛebbi lwalidayn. Tajemmaɛt-a nna inna, ɣar thenna gis, ad aɣ ur ig Ṛebbi d ma iḥubban lɛib wala nsawelt. Nekkini iɣ ra tsuqqɣ, ra tsuqqɣ s ma ifulkin. Max xliɣ ad tsuqqɣ s iɣardmiwn? A nffiɣ ssmm ɣ tuẓẓumt n ssuq ar fell-a ttukkan medden Ṛebbi, ɣaylli ra yawi s tagant, a gis gmrɣ iɣardmiwn. Max ad nit gis ur gmrɣ aẓnukḍ d udad, allɣ nit agayyu n uzɛmɣ. Wa inna. Wa nɛam. Iḥṣr-d ig jdid iflut. Qqen-d lbaban, a kem ihenna Ṛebbi. Zayd a wa zayd, alliɣ fell-a teqqent yat tiṭ trẓemt yat zun ukan iɣ a tsxant ɣ ubuqal. Ahlan a Mrzak. Lmadani, ɛla sslama. Mamnk a tgit? Wallah bla tamaxirt. Ahya, uckiɣ d nekki trat teftu s kiyyi? Hati ddunit kullu a Lmadani, ɣikad a tga. Ar ifettu kra yack-id kra, max ma nza willi d-nufa, ula ḥetta kra ɣ willi aɣ d-yufan. Ahya? Nnan-iyi ukan trcḥt ɣ lintixabat n lbrlaman. Iyyih, trcḥɣ. Aw mad da tskart ɣilad ɣid, hati ixṣṣa a tilit ɣ lbrlaman, maci ɣi. Awddi ftiɣ ɣar lbrlaman, rarn-iyi-d. Nnan-iyi lmaqɛad-nnek ur ɣid illa, lakras lli ɣin illan, ur disn igadda. Mamnk ur disn tgaddat? Acku lakras lli ɣin illan, fṣṣln-tn ɣar f willi dar labas. Ur gisn illa lkursi n ddriwc. Mani ɣ za illa win ddriwc? Lkursi n ddriwc illa ɣ lkar iɣ ra yurri s tmazirt. Ma d awa yad lli trit lintixabat, lintixabat ur rant lmeɛqul, lflus ad rant. Wa Lmadani, lintixabat n lɛalam, ccɛb ad rant. Hati a Ṛebbi nekki jemɛeɣ-ak f lintixabat n tmazirt-nneɣ, hati lflus ad rant. Wa nekki jemɛeɣ-ak lintixabat n lɛalam, ccɛb ad rant. Imma lintixabat n tmazirt-nneɣ, tisaɛ ad rant. Mamnk zeɛma? Issent mamnk ad gan lmaqaɛid ɣ lbrlaman? Zund ukan tigumma ɣ Ddar Lbiḍa. Ɛmmu sin imckkn tgemma illan ɣ Ddar Lbiḍa ɣila. Ya lɛadad a gis illan. Imma iɣ teftit isran gisn taft-in kiyyi? Uhu. Max? Acku ur ttini yat lli gis bniɣ. Awa hati ɣikan ad gan lmaqaɛid ɣ lbrlaman. Wallah iɣ nn ur tbnit s lmal-nnek mani tkecmt, a ur ti tkecmt. Tḥuddut tajemmaɛt. Imma iɣ d-ɣareɣ mmiran, han iwiɣ-as-d lexbar. Bḍan ɣinni wiyya tawellit, ur ta akk a ttu-iɛjan. A k-iɛawen Ṛebbi. Ḥemmu Ẓru is iyi tssnt. Inwa s is d iwis lḥajj Ɛebḍella ya? Ɣar ẓr ukan, ɣar ẓr ukan. Ur t giɣ. Allah bla ntta, Racid nswa lli igan lmuhendis. Tlla nit gik rriḥt lḥajj. Iwa tẓrit, nniɣ ak ur t giɣ. Mad is tgit? Nekk ur iyi tssnt, nekk is ɛelli dik thḍart. Awa is aɣ diɣ s la thḍart ɣila, ur a tcebɛamt amella-ɣid. Lmusamiḥa, lmusamiḥa, lmusamiḥa. Manza ifullusn inu? Ifullusn d ifunasn ad itfaltin x tmazirt. Awi-d a Rebbi ɣaylli tukert umxxar nnek ifullusn. Mani ad lli tlikmt iwis lḥajj Ɛebḍella. Ar ittazn i baba-s 20000 ryal i ssuq. Yazn-as d isir d leksut. Awi-d ifullusn inu ɣ dda nftu dar umɣar. Is ɛelli dik thḍart. Han ifullusn nnek ɣ ddu uɣrab an. Awa mra d is n-yiwi kra, ur a tcebɛam lhḍrt. Lmusamiḥa, lmusamiḥa. Almara d ilaḥ ccakuc ifullusn. Manik a Msṭafa, ẓriɣ tura k ibayn ɣas. Ifta dar lxedmt. Ih. Ḥemmu s inna tixxar issuli s Hitler. Uhu ya baba, imun. Ḥma da imun? Imun d lbaraka d liḥtiram. Ah, ɣan ad d-yekfel taɣerta n ugayu. Wa kra trit ara suka tsellat. Aya. Muqqel baba, tessent ma d-ittakin d ugnfur-nnek. Inna, hati baba aya d ula nekkin, ad as ur tinit ɣikan. Mla tixxar mec ta iɣaman iktuber. 40 ɛam. Lḥebs akk ixṣan aya deg walli-inu. Ur ẓrit ma s am-nniɣ, kra ira ara sukan itfella. Almarad, ur jju ssneɣ is ur caṭreɣ ar ɣaṣṣa. Sir ad ak-gisn icc Rebbi lɛafit. Ayo, ayo. Max awddi lliɣ tnɣam ssiyid an, tekksm-as ifullusn meskin? Kksat-as yad ifullusn bla t-tnɣam. Anna ur kkun ɣir ḥtta ifullusn is nekk as ɣir xdar yan ssayid. Anna wa ifullusn ḥra fell-asn iḍ rruḥ. Tekksm ifullusn i ssiyid, tekkum gis lmus. A lmujrimin, ar ukan srun ittelli lmexzen. Mazal wa ttinit, ay ikk Rebbi gr idis. Awa ddi takeddabit nnun s dari. Ad awen mlɣ nekki taḥraymit mamnk ad tgga. Ixṣṣa isur ɣar ccakuc. Waynni ur akk ad lli gis illi walu. Ɣar awin. Nniɣ-awen a nekkni hati tamazirt ur illi ma igan lmuckil n ɣi waman. Ɣar iɣ illa ljafaf ar t-ntiliḥ. Iɣ illa unẓar ar aɣ-ttasin. Awa tɣbert, ur as sul tsaqsat. Wa hati kunna ara isaqsa, ur d nekkni. Hati wa maci kiyyi as a sawalɣ. Hati lWhatsApp ka ɣ a sawalɣ. Wellah ar as tɛbert. Ma igan ɣilad a lalla Keltum tɛebri? Ur d kiyyi a yiwin. Tameddakkelt inu ka mu jawbeɣ. Is d ḥetta kemmi? Hann awi ɣayan ra ken issexlu. Kecmeɣ-d ur illi ma s tgig yiwin. Yuḍen ṭṭuhr ur illi ma s tgis yiwin. Mad awa tinit? Wellah a weddi ar yuḍen ṭṭuhr a xali. Acku ṣṣabt ɣas yad lmissaj idgam ur ta id-ijawb. Inna ḥenna wa inna ḥenna. Is d a xali ḥetta kiyyi iwi-k wasifan? Kaygat yan d mani ɣ ijemɛa tɛawnt-asn ula kiyyi. Inna-yas yad lunḍam, agar argaz a ddnub ilan tamart. Ur isug yat nhabber lafkar-ns. A fell-as issus Rebbi taknarit, awal ayenni tiɣ mdina ur ilint. Inna ḥenna nekki ɣid igiwren d imeksawen. Kaygat yan d mani ɣ isinṣi. Hann awi ɣayan ra fell-awen iffu. Hann ɣ wi tṣafi thennan giwen s ɣayan. Sduxen-ken. Ɣaylli gun fell-na lmusalsalat ra t-ikemmel lFacebook d lWhatsApp. Ma mudder sensel. Kiyinit. Tflm a tillwaḥ n tmezgida, tasim ɣid tillwaḥ iblis. Mesɛud! Wa Mesɛud! Nɛam a Lalla Ɛziza. Ack-id ajaluf ad? Yak labas, ma d-trit la taqrat? Ma gan labas, max tuǧǧit yadlli kra n labas a yilin gr yidi? Max, mad am skr ɣir Rbbi? Ma gan ɣila ma t tskrt, ur ta jju tssnt ma yi tskrt. Kiyyi d waɣaḍ-nnek ḥrinin. Mad am ta skrn? Tiwit-tn s zzit anna aylliɣ iyi ddxln urẓan. Ad awn icucc Rbbi lwaba, kiyyi ula ntni. Han a tata ccan igan tamɣart-inu Ɛica iksan. Ḥaqqan izd iɣ tga bil-portable ila asr zrin. Awa ula Ɛica rad as-iniɣ tga tamɣart. Ɛwj kullu zud agejjaw uknari. Tinit-iyi portable, ib Rbbi ad awn ikkes ssxiṭ, ncallah. Ya ta tgam swa-kunt kullu, ur d fell-aɣ cekk ngrat. Ar sul nẓa waldik rri. Bid, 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 bid. Xali, ma tskart? Ar ɣid nekkat izan. Imma han kra n lbiɛ u ccra ur illi. Hati ḥtta kiyyi ad la xali, ur asn ɣid tsrst ma tzenzat. Hati ɣ ddar n cekk ad lli ɣid tsrst, ṭṭaft inna ɣar ɣ ddu lkatri. Max ad ur tflt ɣaya, tflt tsiggirt kra n lxdmt ma ɣa txdam? Hati ur ẓḍarɣ ad xdmɣ, hati mriḍɣ. Mas tmriḍt a xali, mad ak iga lḥal, yak labas? Illa giti lfaqr ddam. Ayya xali, izd ilkm akk gik lfaqr idammen. Ay, awa ha lminziriya ur ttin tmazirt. Lmuhim, lli ḥkit ka yiwi Rbbi bɛda han labas. Ay ɣ itga ur tussana. Ha. Ixṣṣa kullu tssnt latmina n lxir. Ma trit latmina xali lxir ad? Aynna k ikfan kra tnnit Allah ixlef. Waha izd ar asn tzzenzat ḥtta ifzi. Srs awa ifzi. Ay, wa ḥeqq Rbbi a xali, sul trit lflus ɣar s lekdub. Ahya, mad a gma iga ɣwad lli d-yuckan dar Lhacmi? Ibayn-iyi gis mas iga kra ubeldi. Bellati wa bellati. Ad neg iḍarren-inu ukan awiɣ-d laxbar ṣḥanin. Hati a xali, nekki taḥanut ad nek sthennaɣ gis. Tuẓart tshennat-iyi gis yumayn a ɣ ra s-ttiliḥ. Lhacmi? Ma trit a? Izd awn iga lxir, tbark Allah. Iga ssuq-nnek? Uhu, ur s k seqsaɣ. Acku tlla ukan sul gis rriḥt udrar. Tlla gigi rriḥt udrar, iɣ lmeɛzi, iɣ d uccen, Allah bla iskidya. Irwas ukan izd kra ubrigag ad tgit. Ini ɣar mas ak ibayn. Acku argaz walli t-igan, ar as-ttebbin leḥwayej ɣ wafud. Abrigag ar as-ttebbin leḥwayej ɣ umeggerḍ. Max ur teẓrit lqamija n sebbi ɣ umeggerḍ? Acku ha, ar bda itgellab ɣik ad ɣik kra ila wass. Ifel lhemm-nns isalaw i midden. Ay, ay, a nekk ɛamr lḥeṭṭa mrẓig iwi-yak-d laxbar. Ar tessam a ccmayt, ya mtni. Sir ak issuf Rebbi. Ay, barak. Hati ur iḥmil mad as-ittinin abergag. Awa iɣ ur iḥmil mad as-ittinin abergag, hati s ra ifetti Saɛid tbergig. Netta iga zud walli ur iḥmiln ccɛer, iga urf uhidur. Ya lmuṣammir lli tgit kiyyi. Ha, nekk hati rad fsuɣ s tgemmi. Iɣ tekkit imik, teqqent lmaḥal tleɣmt-iyi. Ṣafi a xali, ɣar thenna. Ha. Yat lemselt kun gis ɛla bal. Imxxarn. Ha. Imxxarn. Squrr-id allen-nnek. Ahu ya, lla ur ḍari tfḍarn. Yat war ta tezray f uccen. Hiya ukren-ak jju lliɣ yat fell-ak tezri. Ahu ya xali, max nekk a igan uccen, hat uccen as ak nniɣ ar fell-as tezri yat twalt. Ihenna lḥal, ihenna lḥal, ihenna lḥal. Wa xali. Nɛam. Iɣ ukan ad ak nniɣ yat tjemmaɛt wayenni. Tajmaɛt igan manik? Sawel. Addi ḥeccmeɣ. Ma igan ɣila ḥeccmeɣ? Sawel, ayɣer ad tsawelt? Ṣafi, ṣafi, blac, blac. Awa ncemmeɛ. Cuf, ha lqfel. Iɣ tekkit imik, teqqent lmaḥal, tlekmt-iyi s tgemmi. Ha, ɣikelli s ak nniɣ. Rẓem allen-nnek, ha nni imxxarn lliɣ. Ṣafi, ɣar thenna. Ur rad dari fḍen. Awa ɣikan. Ḥrec, ḥrec, ḥrec. Ṣafi, ɣar zay. Wa, akk, akk, ay amerẓig, ur kik tura zzit aqqa. Ini-as yadlli s ra yi-tekft illi-k s zzman, max illa gis lɛib. Wayenni acu ma d as-nniɣ nekki? Ih, ṣafi, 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 ṣafi. Ssneɣ ma rad skreɣ. Hiya nnit. Siyr n lkra as iṭṭfa. Wa siyr n mmutn, wis kraḍ ad mi ikcm. Aywa ur as isr. Muḥal, is nniɣ ur as iqqin. Ixṣṣa ad as isr a bu flan. Aywa. Ini-as han Ɛḍl issn yan lmuḥami iga amddakkl-ns. Rad isbidd ɣar gik tin iqqn. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ɛḍl, yak ur ak t-issir a win amerzi? Is d kiyyin a Lhacmi a yawn ar kukan s usfraḥn? Hata yawn is ar tn tbbin middn ccr bac ad tskr aflla. Hakak, hiya kiyyi is tn tbbit, ɣan ad ak ifu Rbbi lli tskrt aflla. لا حول ولا قوة إلا بالله. Sir a ṣbiḥ ad aɣ nnar wass. Ad fllak ur isahl. Ẓrit ɣaya iṭṭaf kra n lfamila-ns ur ttwakkuz rryal. Zud ɣaya nit ɣila nis akin aga yawn-ns. Ad is nniɣ is t-id akk iwi bac ad t-ifl ɣ lmaḥal. Yabba bla ɣ-nn ra ifl ɣ lmaḥal. Wayye. Awa ṣafi, ifḍa lfundu. Riɣ t-id awd gis. Ya Ṛebbi. Ɣwad rad as-ig rrwayd. Ad t-isriql. Alo inna, cuf, ack-id ḍaruri, ḍaruri, hati ḥtajjaɣ-k. Uhu, is ashl is ur tḥiyyalɣ. Cuf, cuf, ɣar ack-id ad kem-isselḥ Ṛebbi. Ur rad am t-nniɣ, ar diɣ d tuckit iniɣ-am, ack-id ḍaruri, ad kem-iɛawn Ṛebbi, hati taḥanut-nneɣ ala ɣ lliɣ, hati ur lɛaql iga kullu ɣaya d imxxarn ad aɣ ur akk kra. السلام عليكم. Aha, السلام عليكم. Llah ur tigi tskart. Kis ɛnan 40 ryal uzuknni? Sir d 40 ryal uzuknni. Uhu, 40 ryal itqqar ad ak-fkeɣ. Sir ur fis ttisan. Ma d ad njemɛeɣ ila Berrcid. Iyyih, nttan aya. Waynni llah ur tgi tskart. Ay ɣad amxxar, ay. السلام عليكم. Mitsn? Mnck ad tskarn tcṭabin-a? Aha, mnck ad tskarn tcṭabin-a? Sir a wa k-fis ttisan, llah ur ḍari tfḍart. Is laḥ kul lmihna bla xtani. Mnck a wa tskarn tcṭabin-a, ad ak-ihdu Ṛebbi? Max a wa Ṛebbi ad ur tẓid kra lḥrft iɣ nit f ttisaɛ i ɣayan, ṣurt meẓẓiyt nit sul. Ax uckiɣ dark i ḍḍalab. Hati yufu kan iɣ ḍḍalab iɣ takrt. Iban gik iskar lkalb wa tgit. Sir a wa fis ttisaɛ, sir s abuqal. Sir k fis ttisaɛ. Llah ur ḍari tfḍart. Ɣ mnck ad tla tiddin k zud iwi ṣura. Ay, ay, ay. السلام عليكم. Hakka. Illa ɣid Ṛebbi Lhacmi? Zeɛma hati issn xali Lhacmi. Wallah ur gik ttamnɣ. Waxxa tssnt ḥtta lawliya d ṣṣaliḥin ur as tgi tskrt. Sir a wa fis ttisaɛ. Iwa Ṛebbi s ɣin illa Lhacmi. Wa ur rad ḍari tfḍrt aw. Sir a wa fis ttisaɛ. Ṣafi, ṣafi. Aha, zeɛma hati ssnɣ Lhacmi. Iɣ tssnt Lhacmi ukan hati rad ak-rẓmɣ taḥanut ad tkcmt s lmjrm. La ddanu bixir. Ad trit. Fi lɛecba lli sirgwaɣn ccɛr ugayyu. Aha. Lɛecba lli ssirgwiɣn ccɛr ugayyu. Tlla dari ɣitta lli ssirgwiɣn agayyu kullu, sir a wa fis ttisaɛ. Ma tbda tuḥ dar msyu Lhacmi. Sir a wa dar madam Lhacma ɣas t-id-tawit, sir fis ttisaɛ. Sir a Ṛebbi fis ttisaɛ. Ɣad amxxar, is d ur illi lmxzn ɣ tmazirt? Ɛmu sini suri kra n ddikcm dɣi. Ay, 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 awa nzzenza nsɣa. Sḥssaɣ ass-a s ugayyu-inu mlalliɣ kullu. Ma yaɣ lalla-k? Ma d ak ibdr lalla, nniɣ-ak mlalliɣ. Ma d ak mlan? Aw ttaɣ lwird-nnek ay ur truglt. Wallah ur daxal ar tɣẓant. Is a wa tslmt ma darun ɣid skarn imxxarn. Kya iga-t yan d man leblan tsikyosi. Is tqqnt lmaḥal? Iyyih, qqnɣ-t. Hay. Miga. Lqfl i tekfi. Hiya tfut lmaḥal ur iqqn. Hal is ak-nniɣ rgl srs. Uhu, ur iyi-tnnit rgl sis. Tnnit-iyi hak lqfl, tqqnt lmaḥal. Afak ad ik nekki lqfla. Nekki nniɣ is tsksuḍt ad ak-takr. Inna ḥennayt. Ad iksuḍ s lqfl, flḥ lmaḥal. Ḥid, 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 ḥid. Itti da tcala da ciban hada. Uɣac taywi hadi t-yassafar nfaq ddem. Hati nekkini tilla ki ifaq ccib. Ad ḥarbeɣ ɣayad ay ur ikcem s idammen yaɣ zud xal. Is illa ccerq ɣ Brian? Ma titrit ad tzuzzurt. Ẓriɣ tura akk ad ittekkat Brian ki ɣar tkecmet taɣemmirt-a. Ma xur tsuṭṭ di temɣit. Tamɣart? Mani ɣid t-tufit? Ma d ak-yawi bdn rbakura tamɣart taɣemmirt-a s ak-nniɣ. Ẓẓayn imezgan-nnek, wayen ira ad ak-mleɣ asafar-nnes. Ma t-igan? Ha, ad ten-d-tasi teffit-nni gisn imikk n lkarbun. Tffitn fllasn imikk n waman, hati rad srrḥn, acku hati sak les bouchées. Ad asn ggaɣ lkarbun igan lbanan, a k iḍɛf Ṛebbi. Tajmaɛt ad tslla as yak. Ahya, taḥraymit ad as ddid ur tnawalt nekki. 60 giga tmllaɣit-nnek, ha tura ad ak iffeɣ leḥsab. Yak, hawa ɣir juj tixsatin kan ḥarb ɣila. Yak ur as ijra kra? Ur ssinɣ, ur inna walu, walaynni ra t-in ikma. Tasa nna yurun, ur a tt-nessaɣ uḥlig-nnes. Lmuhim, nekki ma dari tris ɣila? Ra k Ṛebbi ɣar a tqablt awal a waman ar kiɣ d uckiɣ. Ṣafi, ɣir thenna a wdda Lalla Ɛziza. Awa ak issrbḥ Ṛebbi, ha kin ɣin. Amin, amin. A k iɛawn Ṛebbi. Amin. Amerẓag, max lliɣ tccit ccalaḍa n xali-k? Uma ra icc ntta ɣila s imekli. Akka ma tehḍer a lalla Keltum, ya islan cciɣ imekli n xali, rad ak inna ɣwad icca aɣrud ufunas. Iɣ d ɣar agzzum maṭica lli as yadlli takkat, hati rad t-id icetta ɣar dar uxeddar n tama-ns. Isthenna gayyu-ns, isthenna kemm ula kemmi. Uzaydun, hati xali beɛda nekki ur akk ra yi-inna walu. Ar ittini ya lmatal, iɣ iga umeddakel-nnek tamment, ad tkullu ur tcct. Uhu, maci ɣik anna iga lmatal a lalla Keltum. Mani k is iga a dda Merẓag, kelli bahra icaṭren? Lmatal anna ar ittini, iɣ iga umeddakel-nnek tamment, ẓer izd nit taḥurrit ad tga, ad ur tgi ɣar ɣaylli n umẓewwer-lli. Teskr-ak ɣar anusem. Anusem kiyyin ad aɣ t-iskren ɣila. Lli iccan imekli n Lhacmi, uma ra icc igellin ɣila. Aw tesserɣ lɛafit, as tt-isserɣ Ṛebbi ɣ tasa-nnek. Lalla, mad iwin ifullusen-ad lli llan ɣ imi n lbab? Ha ifullusen yuckan, ha mmi ixṣṣa is ur ccakuc. Is ɣwad a Rqiyya stenni iga xali? Ayyih, ɣwad ay igan xali. Hati ɣwad rad id icḥiǧ, ncallah. Uhu, ibayn nit tbark llah is ra kid isak lḥij. Sul ḥtta tiɣra d leḥlal llan dars. Hati luṭil a ɣ itxdam, sul ɣ listiqbalat. Iyyih, hati isteqbel-id nit ɣilad ɣ lmaḥaṭṭa. Bixir u ɛla xir. Is dda Meṣṭafa teẓrit yadlli? Uya ta, is ak itehḍar igellin? Sur d lhedrt, imma ur bbi ccakuc. Yak ur t-id-tzenzit? Ack-id i Rqiyya, riɣ ad jemɛeɣ nekki d Dda Ɛli cwiya. Wala d argaz. Nniɣ-ak, iɛdel dak uɛeyyal ad a Dda Ɛli, tbark llah. Ya ṭiḍ Ṛebbi, fkiɣ-as rrḍa. Mennaw a sul dark illan? Kuẓ a sul dari illan bla wa. Wakk, wakk ɣar iɛawn Ṛebbi lmujtamaɛ. Lḥajj, tigẓẓal-nnek mmutent. Hanti bda ṣṣaḥt-nnek tella ɣ lxaṭar. Ur ra gik skdubeɣ. Ad aɣ gik injja Ṛebbi a wddi, ɣik ad txcent maḍ n tɣimint. Annar kullu tesgellabt agayyu-nu s wawal ad lli ttinit. Ur dari mad ak skareɣ. Ɣaylli ikfa Ṛebbi nttan ayan. Waxxa, ma zza igan ɣilad afukku n tmukrist? Ad tḍebbert i tgeẓẓelt, sul ɣ ma ur yaggun, acku nekki riɣ Fransa, ur ra ɣid ḥaḍreɣ. Ma ra teskart a gma ɣ Fransa? A gis xedmeɣ, acku ɣid ḥebsen-iyi gis, mamnuɛ a sul gis xedmeɣ. Mn lmuckil lli yuqɛan ddurt-lli. Max tamukrist a nttat ur gis ma tfukkut s lflus? Kullu ɣa nsaqsa gis. Nekki ur dari bla txuɣ tamazirt. Awa han a gma ur trit mani. Azwar nfukku amukris-ad. Ɛḍel, tlla dark jilita? Tlla dari jilita. Awa thlla gis ar dix tjjit, tɣrst-as ɣ tfaska. Ahya. Fk-iyi ttisaɛ. Fk-iyi ttisaɛ, nekk ur ak xdmeɣ. Hati kiyyi, maci nekki ka mu txedmt. Lumma n Rasulullah kullutn ur asn txedmt. Kiyyi hati yan a mu txedmt, iblis waḥdut. Sir a wa bahlal, ad xendren zgigi, uker fell-ak Rebbi. Wa nniɣ-ak nekkin a igan afnan-ik, walaynni ha 4:30 ncallah nnican, ad ak-n-geɣ lḥenna d taẓult. Acku ɣikan a la nskar ɣ tmazirt. Ar gis nttffuɣ tbergigan, la quwwa illa billah, d ubergag-nni. Mawac, han rad wtɣ limma-k s 1 kilu. Waynna win tmudit? Han rad gin s 1 kilu. Kullu win tmudit? Zabaniyat rad kasi, rad gin. Terra wader. Ɛli, mamnk a tgit? Ma yaɣn tagad? Ma d awa ibdrn tagad? Is ka k-saqsaɣ mamnk a tgit d usemmiḍ-ad. Isemḍan? Ma tn-yaɣn ula ntni? Han gisn ddrt ncallah. Ḍaḥ d Rebbi. Jemɛeɣ d ubuqal. Ma s tnnit? Issawal bakur-ad ad aɣ ur trewwelt. Han terẓit imezganin ur ẓɣannit. Nniɣ-am iwi ma Merẓag icaṭ tbark llah, iɛezza dari. Awa fkiɣ-as rrḍa, ad t-yigi yesserbeḥ Rebbi. Ar d as ɣir tẓin ssaɛt lliɣ ɣila skrn. Ma is iga ɣakk icca calaḍa? Ar d as tẓin calaḍa? Haqq wa jjuɛ iggutn ayan. Iyyih, ɣila as ɣir skrn igellin. Awa brrk a lalla Ɛziza, mrḥba bik. Ad brrkeɣ, ɣikelli tbrrkt s yiwi. Allah a ḥenna lalla Ɛziza, max ma tskr ɣ yiwi? Ar d as tẓin f ugzzum n maṭica, zud tellam ɣ ussan n jjuɛ. Wah, la lalla Ɛziza, ḥtta kemmi. Kadi ɣann ur d giɣ d walu, sawlɣ lli zriɣ. Ayata, tixnubbasan, ad tent-id ur tnawalt. Id is tutiz nekk a kem d yiwin i Lhacm. Hat ur kem akk yad lli ira s izwaren. Walaynni kik ad as isbezzizn. Neɣ d ɣila tuṭ s iẓuran. Tɣẓan am lalla Ɛziza illi. Hati tamazirt ixṣṣa tunẓa. Ɣar ad fell-aɣ irḥem Ṛebbi. Kiya hati lfayaḍan akk ixaṣṣan akk inyasi. Agik nthenna. Ayda wa tekkit a lxelq n Ṛebbi. Yalla kcem ur ɣid ar durri. Ṣafi, ɣar sir a xali, sthennaɣ k ɣid nekki. Sliɛt-nna ur tessent ttaman-nnes, ad as ur teggert. Uhu ya xali, han kullu lxir ad nekki ssneɣ ttaman-nnes. Ssneɣ kullu ma yeswa lxir ad lliɣ ittsers. Ssneɣ akk ma teswa ddunit kullu. Ma teswa ddunit? Ddunit a xali, ur teswa 4 d ryal, ula tbbin walu, ɣar iɛawn Ṛebbi willi s tt-igrin ɣ ifassen-nsen d lqulub-nsen. Nnan nit isumẓen kra ma iqḍan lɣarad-a. Han anafal wanna dar tella ddunit ay thennan. Kullu ma f irẓm imi-ns itters-as-t. Wa xali, han lɛdu lli kullu meqqurn dar ufgan, ad t-igan d ddunit d tarwa-ns. Ma igan tarwa-ns? Lmal ay igan tarwa-ns. S ur gin kullu imɣdarn. Lmal ur igi amɣdar. Lmal is ak ittɛawan, s ur iga ak lqimt. Wa xali, han amɣdar lli kullu meqqurn lmal ad t-igan. Ar d is tmaxt ar t-id-tsmunat, tmennkt fell-as taẓallit, ar d-ixtent kullu tsmunt tadeggat, ur teẓrit tarwa-nk ula ẓran-k. Istu-yak lmut d lqber, ad ukan temmet. Ɣikan k iẓra ibbi gik ḍḍu, irwel nit gik, iftu nit dar lwarata lli ṣḥanin. Ya ugzum n ttub umlil ad ak-nn-iffal. Tɣẓamt, ar k-ittabaɛ ar lqber yurri-t. Awa max ur d amɣdar ayan, ar k-ittaǧǧa ssaɛt lli tellit ɣ ẓẓiyar, ifel-k-in waḥduk. Hakka. Awa hiya ixṣṣa ad luḥ ya 1000 ryal illa dar iɣi. Acku iga amɣdar. Iyyih, luḥ-t. Waynni luḥ-t uxeddar ad n tama-nk. Tawit sers kra n lxeḍrt ad ur tɣamat bla imensi. Allah bla istexnit. Ra lɛaql ukan s lmaḥal ar d-urriɣ. Yalla, zayd. Ɣas isthenna. Iwa lḥajj, ad ur nesktub ngrat-nneɣ. Han tigẓelt xaṣṣ-ik man ur yaggugn. Ad ur nḍeyyeɛ lweqt. Manik za ra nsker? Ad tẓert walli dar tella lfaṣila n idammen-nk ad ak-ikf tigẓelt. Sul ɣikelli s ak-nniɣ. Lfaṣila n idammen-nk han drus. Amma iɣ ur nufa tigẓelt ad nettat, matta ɣ igan? Qa wa lḥajj, iɣ ur tufit, tajjit lumur-nk ɣ ufus n Ṛebbi. Ssalamu ɛlikum, ad ken-ihenna Ṛebbi. Lḥajj, ma zas taɣila? Ur darnɣ abla nsiggil tigẓelt n irwasen tinu. Ih, walaynni man ṭṭariqa s ra tt-naf? Tella ukan dar yat lmanira. Ra nsker ttaḥalil i midden, ar kiɣ nufa xtta lli nra. Walaynni a lḥajj, n sbiṭar-ad ur ad ak-qeblen. Ma d awariɣ nekki sbiṭarat? Tawuri-nneɣ ra stt-nsala nekkni s iguya-nneɣ. Tella dar yat lxuṭṭa, rad awen-tt-mleɣ, tkunm ɛla bal. Awa trit ad ak-ifk xali-k illi-s, ixṣṣa-k ad t-id-testhennut tḥanut, ar as-d-tebbit lflus iggutn. Ma igan ayenna ad as-d-tebbiɣ lflus iggutn? Yak ur d-is-texlit ḥetta kemmi. Ha, ad is ḥetta ɣid ur isers ma inzzan, ẓer, ẓer, ẓer. Lkdub, lkdub. Cuf, cuf, i Rbbi cuf, isrs-asn ɣid ifzi. Mnck ad darnɣ illan ɣ wammas n ddu tgmmi? Ha? Nzud ɣayad, ma t-iran? Ɣwad ira sul lflus ɣars s nihni. Awa hati ɣikkad a tran akk tcṭart lli. Ur da kullu tgt mddn d imxxarn d umɛḍur-nnek. Waxxa, waxxa, bllati. Illa dari yan lblan, mas ad nttṣwwar lflus iggutn, waynna itɛawn-d. Ma t-igan? A ɣid ndawa middn. Ma ra dawat, dawat, ma ra k-id ilkm d umɛḍur-nnek. Ɣar ar tskart aynna s am nniɣ, sthnnaɣ-km. Waxxa ɣar thnna, ra k daɣ tabɛaɣ ar ẓraɣ ma ra tskrt. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Nkkni a aytma nga yat ljmɛiyya lli iskarn afulki. Ar nzray middn fabur. Ar asn nskar ttaḥalil fabur. Wanna ɣ nnufa kra n tmaḍunt ar asn nakka ddwa fabur. K-isrbeḥ Rbbi, hati ḥtta nkki ttaḍnɣ izmmarn-inu. Lmuhim ɣilad nkkni rad awn nzri amzzaru n nnmra n ttilifun. Nṣwwr-kn bac kul yan ad as nɛdl ddusi-ns. Lwqt nna d ffuɣnt ttaḥalil, hati rad awn nɣr. Ṣafi, Llah irḥm lwalidin. Yalla, bismillah. Dda Ɛbel! Wa Dda Ɛbel! Ma igan? Is wa tssnt ma iskr umrẓay lli f Lhacm ɣ lmaḥal? Mac? Yusi-d yat lplaka, yagul tɣimi lmaḥal. Yara gis wanna yuḍn yack-id dar yat ddawa s 4000 ryal, iɣ ur ijji, rad as ifk 8000 ryal. Hakka. Ayy. Hiya zeɛma wanna da s-ikcmn, ra jjiɣ akud-nni. Iɣ ur ijji ra yaɣ 6000. Ayy. Walaynni ad ur ttut, iɣ ijji ixṣṣa ad ixlṣ 4000. Ma ra wa ijji, ssnt akk ɣwan, han iskr taḥramit ma s a iskcm lflus. Ahya? Hati lhmstan. Sma tskar. Gawr iɣi. Hay ɣila rad dar stuɣ ad d-awiɣ 8000. Ɣila, ɣila. Nekki beɛda, y a pas is rad iyi-dawa. Ur tbun is rad iyi-dawa nekki. Sthnna, ha, iɣ dars tiwit 8000, mci yizn ɣar 1000 ryal. Waxxa, ma kafi. Wa Allah a wddi. Yak ɣilad tjjit bixir ɛla xir. Jjiɣ, ak iḥfḍ Rbbi. Awa ak f 4000 inna. Hanni s ma rad isurf tjjit, 8000 ryal rad ak nfk nkni. Bismillah. Ay xlf Rbbi. Ha, iɣ llan lkliyant aznt-aɣ-tn-id. Kra ma imriḍn ula kra, nkni hati tssnt lmeɛqul a nga. Waxxa. Ak iɛawn Rbbi. Bismillah. Bismillah. Tẓrt ma s am nniɣ a inna, hati nṣṣ n mddn mriḍn ɣar s lwaswas. Zud nit ɣwad ɣila. Awa nga sul iḍbibn nkki d ikaywi. Hati aẓuru-inu yadlli bkri, ikka-tt-inn ar itdawa Bumzwi. Aẓuru-nm is a iskar Bumzwi? Fissaw, lḥelluf-nnek, ḥaqqa ur tssnt ma da giɣ. Agri. Ak-nɛawn Rbbi a Buflan. Labas darun? Blati. Is nit iṣḥa ma lli turam ɣ lplaka n brra? Yah, wanna imriḍn, yack-id darnɣ 4000 ryal ra ijji. Hakkak. Amma iɣ ur ijji? Iɣ ur ijji, ar as-nakka nkni 8000 ryal. Hakkak. Awa, han nekkini uḍnɣ, a bu flan. Ma k-iḥnu? Awddi, ma ra k-iniɣ. Tiṭfi tfta-yi ɣ imi-nu. Ifta-yi lmadaq ɣ imi-nu. Cciɣ tteffaḥ, zuj ɣikan, lluz ɣikan. U xlaṣ, tamimt, tiṭfi ftant-iyi ɣ imi-nu, s yan ddur. Ay, lxaṭer ad tga tmaḍunt-nnek, walakin illa dari ddwa-ns. Waxxa, ma iɣ ur jjiɣ? Cuf, iɣ tjjit, rad txellṣt 4000 ryal, iɣ ur tjjit, nekkni rad ak-neg 8000 ryal. Ṣafi, ɣanna gis illa. Yalla. Ddwa n tmaḍunt-nnek iga-t ddwa lmarka 36. 36. Inna. Nɛam. Kfi-d lmarka 36. Hati. 36. Hati. Is tẓrit lmarka 36-a? Ammas n Mirikan ad d-tekka. Sir s udmawn. Sir, a weddi, sir, ammas n Mirikan. Ya. Rẓem imi-nnek. Hiya, hati. Akka gis ur ssabḥ ba mi gis nta yamin. Lkḍra ad iyi-tfit. Lkḍra aya. Wakk ɣad ad d-ikkan Mirikan. Ɣaya ikka-d Mirikan. Ma d awa tinit, is tḥeqqeqt is lkḍra aya? Wakk, wakk, a weddi, cki sul gis. Lkḍra aya ad iyi. Wakk, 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 wakk. Ḥmu semḍit. Wakk, wakk, wakk. Awa kf 4000 i yinna. Han lmadaq yurri-ak-d imi-nnek lliɣ tessent is d lkḍra aya. Ar 4000 sɣi. Cur a madam, fk lxaṭer, bahra ur tzerbt, cur ar d-ẓerɣ is iyi-d-yurri lmadaq s imi-nu, neɣ d uhu, 4000 ɣer kan. Iha, ntana. Yurri-d lmadaq, ya. Lkḍra-nni d hadi, ya. Ntana, ya. Ar 4000 sɣi d illa ad tselmeḍ zwa gana lgabu. 4000, ih, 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 hati, hati. Ha, fasni, ha. Awa zayd, zayd. Ṣafi? Zayd, yak yurri-d lmadaq imi-nnek. Iya, iya. Awa sir, sir. Zayd, ɛla sslama-nnek, ɛla sslama-nnek. Tẓrit a yinna ma ittuqɛan i walli d-iwin taxndallast n sdana? Ncečča-yas lkḍra, sul ixelleṣ 4000. Ma k-yaɣna? Ma k-imatawin ya tafalit? Iḥerra imi-nu. Terbeḥ a Rebbi. La ḥawla wala quwwata. Hak, hak. Ay, nḥenna ra nurɣa. Fk lxaṭer. Serba a weddi, serba. Kuk, kuk, kuk. Aferẓiẓ aya. Aywa, tiwit sul tamidwal. Ma d awa tamidwal? Isker-iyi wacca-nni lblan ur t-inna akk tama. Ma d ak-isker? Ncallah ur ngis nessa. Ncallah ur ngis nessa. Ɣila, ɣila ra dars ur riɣ. Ukan tini da sayda waxt ad ntura. Ɣila. Ɣila. Awa ɣila lliɣ ad tṣewwart lflus iggutn, rad ak-ifk xali-k illi-s. Tyaqen, ɣar tyaqen. A bnt ayenna Rqiyya, tfulki, wayenni iffeɣ fell-as lWhatsApp d ugayyu f tewsaṭ. Temmaɣ bedda d lkuniksiyun ar tlli s rriẓu. Mazal tmriḍt. Wa ifta-yi lɛaql-aw, ṣafi, nekki fddiɣ, ṣafi. Madam, Ḥemmu Sadli, nekki ma d-giɣ? Tessent-iyi? Ur akk iyi-tessen. Ama kiyya, monsieur. Mel-iyi, Ḥemmu Si Sadli, nekki ṭṭafeɣ kra n tarwa niɣ d ur akk adli tahra. Ama ma d adli giɣ nekki s ḍḍalb n tmezgida niɣ d amɣar. Yak ar giɣ amxezni. Ha? Uhu, lqaḍa tgid. Akk, akk. Izzi ur tɛeqqelt f walu. Walu, nekki fddiɣ, ṣafi. Walu. Illa dari ddwa-nnek. Wayenni ɣik lli bedda, 4000 ryal. Waxxa. Ama ɣ-d-yiwi Rebbi nekki ɣilad ur jjiɣ. Iɣ ur tejjit, nekfa-k 8000. Awa ṣafi, ɣad ka ggigra. Yallah. Ha, ddwa n tmaḍunt-nnek, ikka-d ammas n Lhend. Sul imikk ad d-gis niwi. Ur takk gis nekfi ḥetta yan, kiyya ra s-ters izwur. Rẓem imi-nnek. Hati. Inna. Arad lmarka 36. Uhuya, uhuya, uhuya. Wa 36. Uhuya, lmarka 36, han lkdran aya. Wah, is ra ika ɣid ttṣriḥ da lkdran is giɣ ayddi? Uhuya, lmarka 36 ur igi lkdran? Uhuya, 36 lkdran aya. Wah, tasaɛt lli ka is ddawan. Awa k 4000 i inna. Han ddakira turri ak d. Lliɣ d tuktit is tccit lkdran ssaɛt lli. 4000 nit daɣ ɣiklli, ɣiklli. Wak, wak, tɛaqlt akk f lkdran, izad ur tɛaqlt f 4000? Iha, ɛad iga-t lḥal. Awa ɛla sslamt nnek lliɣ ak tiwri ddakira. Ar 4000. Waxxa, waxxa, hat, hat. Hak, hak a 36. Hak. Wa ma ra awn awd iniɣ. Ad awn ig Ṛebbi d lɛafya. Wak, wak, a wddi. Ma daɣ a wddi trit? Yak ndawa ak. Max ur nstahl tiɣra nneɣ? Yak turri ak ddakira nnek. La, la, wddi, ddawa ak. Illa dark ddwa. Wkkl fell-awen Ṛebbi. Awa zayd, zayd. Ay ixlef Ṛebbi. Inna lklyan lmliḥ ay urgaz a. Ɣwad ɣar a gis ig Ṛebbi sslamt. Ur tkṣuḍt walu. Kullu takeddabit nna darnɣ yiwi, tmaḍunt nna darnɣ yiwi, illa dar usafar nns. Fkiɣ ak rrḍa yiwi, ak issrbḥ Ṛebbi. Walu, ɣwad ur rad dis nggiri ɣar kullu gis kkseɣ aylli icca. Anu a Dda Ɛebdelli, s anek ad tzayadt tizi kra i waga? Wa nniɣ ak ur rad dis bḍuɣ. Anu akk ixleq Ṛebbi ɣwalli ra st kiyyi iskr nekki. La tiza? Ṣafi ufiɣ as. Mad as tufit? Ssnwiɣ yan ṭṭajin ufullus, giɣ as nit zzbib ula lkmmun. Ṭṭbib! Wa ṭṭbib! Mazal ken Ṛebbi mani ɣ tellam? Nekki ṣafi, han izru nni ifta. Aywa daw. Ifta izru nni. Aywa daw, ṣɣir. Yaw, yaw. Bismillah. Bismillah. Ma k yaɣn a uma zdax tmriḍt? Izru nni ifta. Ṣafi giɣ abukaṭ. Izd ur as ur tmnit walu? Walu, ṣafi. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ak in fkiɣ lmarka 36. Ɣwad ur sul dis txdm lmarka 36. Awa jrrb hati 37, lɛalla wa ɛasa yawi d gis Ṛebbi ccifa. 37 zzerwat as tt igan, wayenni ḥtta nttat ur dik txdm a mskin. Izd ur a tmnit afus inu? Wah, limaza? Hayyi, hayyi. Izd ur a tmnit walu? Walu. Walu. Awa mskin, hanna asafar n tmaḍunt ad nnek ur dari illa. Awa gma nekki han ur ra nffɣ zɣi bla ɣi ddawat. Wa nniɣ ak ddwa nnek ur dari illa. Yak? Ur dari illa. Awa han ɣikan a gik riɣ. Awa rad 8000 sɣi. Iyyeh. Awa iyyeh, rad ak fkx 8000 ryal acku ur k dawaɣ. Nekki hati yat tjemmaɛt ay illan. Hak. Han 4000. Han 4000 yaḍni, hiya 8000. Yallah, zayd. Is as iggit ad isnufel? Hati 4000 kaya. Had 2000, had 2000. Hanna wa 8000 ryal. Had 4000, had 4000. Nniɣ ak uhu, had 2000, had 2000. Zayd sul 4000 bac ad gint 8000. Yak? Iyyeh. Is 4000 kaya? 4000 aya. Awa rad ti, rad ti. Awa, cf 4000 inna, han iẓri yurri ak d, ɛla sslama nnek. Awa ɛla sslamt nnek, la ak d yurri iẓri nnek. Ar 4000 ryal. 4000 nit da? Yah, 4000, hati yurri ak d iẓri. Wak, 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 ḍɛbel. Hati. Bismillah. Awa bllati. Ar aɣ tani inna. Awa haki mikka lmarka 36. Yak, tnaqst ax n dallassan, hati rad yawi Ṛebbi ccifa. S ma tskart, 60 giga ar lkdran nnek jamais. Hati ula lukan tgabl nekki s lkdran. Yak iw. Ihaw. Awa zayd, zayd. A fllak ixlf Ṛebbi bɛda. Ur awn gis nsamḥ, ddunit ula ɣ lixrt. Blac. Ɣiklli, ɣiklli. Nurri tt ya uqṣiḍ, ira tkemmel ɣi. Wa lalla Ɛziza, ma rad am iniɣ. Iɣ tt tra tefruxt, yiri tt ula netta, ad asn isaɛd Ṛebbi. Awa yemma Mma Keltum, ma tennit? Awa ma rad awen iniɣ nekki. Kra teskrem a ken ɛawneɣ s wa isexxer Ṛebbi. Imma za nekki ur akk iyi-tsaqsat. Ak saqsaɣ kiyyi, max a gma turust? Hati illi s illi, illi nit a yan. Hati ḥtta ajmuɛ-nneɣ g uṭellarya, arwas nit a yan. Awa ad aɣ t irẓeq Ṛebbi nekkni ula kunni. Ad ak t awd irẓeq Ṛebbi ɣar waḥduk. Uhu, ḥtta illi d urgaz-ns, hati stahlant. Fis a wa Dda Ɛli, hat ur tessnem ad jemɛen medden. Kiyyi a baba, ini ɣar a isexxer Ṛebbi. Ma ra imsex Ṛebbi a yelli? Uhu ya baba, ur d ɣik ann as ak nniɣ, ini a isexxer Ṛebbi. Awa yelli a ken imsex Ṛebbi, iɣ d netta kan kig tram. Ma d as njemɛa ɣila Bercid? Iṛebbi a lalla Ɛziza, iɣ ur tḥidt lplaka lli tgam imi lmaḥal. Wah, is tgam iṭbiben ad tdawam medden? Ḥaqqan kunni s tram a yi-tṣerfem s lḥebs. Kis a wa ɣik ad tgit aherbub, iɣ d ɣar lplaka, ra s tt-nekkis, awa ṣafi thenna. Ini a Rqiyya, a kem saqsaɣ, is zeɛma kemmin ur ad tsungimt ad teskert zzman-nnem? Zzman? Max ma igan zzman? Ha lqrina, ur t akk issneɣ ad is da tisker. Zeɛma ad teskert takat-nnem. Takat? Awa ini lɛafit. Lwaba, teslaḥ-ann gis ddert. Ini-yi a Merẓag, is dark ɛezziɣ? Wayyih, ma igan is dari tɛezzit, tɛezzit dari zɣan izrin. Rad dark ɛezzuɣ ar managu? Rad dari tɛezzut ar laffan. Awa ṣṣaf-d yid yan ṭṭɛbi'a n 20 drham. Ha kemmin tlekmt laffan. Ssalamu ɛlikum. Ṣafi, nlkem yad laffan. Laffan a Rqiyya, iga-t iɣ ak tenna tefruxt azen-iyi-d ṭṭɛbi'a. Inna yi-t-innan. Hati, is ihelli tkemmel lkuniksiyun? Yuf nit abend ad am ikemmel ɣayan, ad aɣ helli tekft luqt, tjemɛat din ɣi yan imik. Ɛafak a Merẓag, azen-iyi-d ɣar 10 draham. Wa uhu ya taw, wellah ur am ttazneɣ waxxa 30 ryal. Ey, ey, ya Laṭif, duqqer zaz-nnek. Ayenna ḥenna, wayenna ḥenna ma ttaɣ-id lekmen medden. Tenna-yak ikemmel-as lkuniksiyun, ikemmel-am uggren. Ṣafi, ṣafi, ssalamu ɛlikum. Nga ɣik lli giɣ tra Mirikan d ixeddamen-nnes. Salan ɣaylli ran nettni. Awa cuf ha, tfel ɣayad ɣ uɣrab, bac a ibbaqi ncewweḍ kullu. Lwaba, tiddi ur am lɛaql ugḍiḍ. Xedmen kullu medden s ḍḍu s tlajat. Ssalamu ɛlikum. Ak isnḍer ṣṣbeḥ bab, min gis n David Siwti? Nekkni a sidi nga yat ljemɛiyya, ar nddawa midden fabur, ar asn nskar ttaḥalil fabur. Wannaɣ nufa kra tmaḍunt, ar asn nakka ddwa fabur. Ddwa, ttaḥalil fabur? Iyyih. Awa Ɛantar, ɣar zayd ddawa kra n yaḍni, bla nekki. Waw, dark ma yi-tefhem walu, ur akk ad tefhem. Zayd ini ɣwan nekki di ṣṣafn. Hann ur ad dari ɣucka. Taḥlayt-ns hann ar as-tukan tujala. Ayyur immala nekki lmarka 36. Lmut-ns hann tekka-d lqeddam. Ɣar ad ur ittaḥal. Yallah zid rrmuk fi stisa. Sker sra jjaj. Trawaẓer. Iwin-iyi 12000. Suli ṣṣaf tesri ṣṣubbisin. Ar immala nekki. Ini-as hanna. Ɣalli ad icarek gis ḥerru. Akru ṣṣbeḥ Rebbi. Siwdmi akk ɣer izdid bu nnaḍafa. Yah, inna-yi ini-as hann lmut-ns ar d-ittqerrab. Wad a lḥaj, irwas izd icrek leḥsab igan aqdim. Awad iɣwad illa kulci ɣ ugayyu-ns. Ixṣṣa a nra lbal ad aɣ ur iskir kra lmuckila. Waxxa, waxxa ɛmmi lḥaj, waxxa. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa raḥmat llah. Nkkni a sidi nga yat ljemɛiyya, ar nzray midden fabur. Ar asn nskar taḥalil n sskkar, tisnt d la tension. Ay, sskkar an a yi-iḥawln nekki. Mnck ad sers temriḍt? Zɣ ma tslkmn i 260 ryal i lqlb. Hiya kiyyi tama-ns ka k-issmriḍn. Nekkini ha zgigi illa sskkar. Uhuya, ma ra gigi iskar sskkar, ar gigi yili s giɣ taḥanut. Uhu, ur gigi illa ɣayan. Awa nekkni nucka-d, nucka-d. Rad ad ak nsker taḥalil. Waxxa, lmuhim ad awen nsker s lxwaṭir nnun, imma nekki hat ur iyi yaɣ walu, lḥemdulillah, bixir. Bismillah, ar aḍad-nnek. Ma trit aḍad-inu? Ad ak nekkes imikk idammen. Uhuya, iɣ trit imikk ixsan fkx ak-tn, imma idammen ur gigi llin. Hat ur ad ak nekkis kigan, hati tanqit n idammen kan nra. Wa nniɣ-ak idammen uhuya, max f ntni ad lli ginɣ willi nwalanin, idammen n tiswin-nneɣ ad tssummen. Ɛmar awal nit ur ksut walu. Waxxa, ad awen nsker s lxwaṭir nnun, imma nekki hat ur iyi yaɣ walu ɣ ssaɛt-ad, lḥemdulillah. Bismillah, ar aḍad-nnek. Ma trit aw? Ad ak nekkes imikk idammen. Wah, is ra yi-tekkist idammen ɣ zznqt is tgit wahbiba, yallah bɛda ɣar tḥanut. Tmllulm kullu s uzzenz amsayku. Ini-yi. Kunni ɣilad ar tezraym i medden fabur, ar asen takkam ddwa fabur. Mani dag ma giwen tekka lḥnant ad ur ttakk yad lli giwen miyar? Ayt Ufella ad aɣ d-issafn. Hat Ayt Ufella nit aɣ ad ur nmir afulki. Yallah, yallah. Awa nekkni ɣar ixeddamen, bismillah. Bismillah. Kemmini s trit neɣ d ur trit, siwal i wana illan, iyyih neɣ d uhu, cerreḥ melleḥ ma ixennez. Ma yaɣ lmexzen, yak ur dis tmaɣemt. Uhu ya jeddi, hani s ak a nsawal. Aw ma rad am iniɣ a ɛemti Ɛziza. Nekkin anna tra inna riɣ-tt. Imma kemm a Keltum ma tennit? Awa nẓer baba-s ma s inna. Ṣafi. Ar aɣ iṣṣifid kra dar kra. Tafruxt tenna inna, kemm a tennit baba-s, baba-s ra inna amɣar, amɣar ra inna lqayd, lqayd ra inna lwazir, zund ukan iɣ rad aɣ tfkim ḍalli d asli tihan. Ad ikun a lalla Ɛziza, ishel inna kullu yiddi lxwaṭir. Tajmaɛt-ad nnun, is a tessenkar lxwaṭir, ur dis a ten-tesgiddi. Uhu ya ɛemti Ɛziza, ad ur tɛeṣṣabt. Hati kunni ntinit tessugtemt iḥatan. Ar siggiln medden ɣer ma ten-id-tfukkun ɣ tferxin. Ar fell-at tshennirem. Ḥemmu s mecta ad iɣ aman i Remḍan. Ḥaqa ɣ aseggas-a rad d-imaqqar tfaska, yak? Ad d-imaqqar tfaska, acku suq n lmusem. Ad d-tesmaqqar lmus? Ah ya mtati, ha ɣ tadxla. Ayenna ḥennan wa ayenna nekki d-yuckan s Buya Ɛumar. Han amr zik iɣ tiwit illi, nɛam fell-ak Rebbi. S mamak a xali? Han tafruxt-an, subḥan Llah lɛaḍim, kra n talwalit niɣ d akk ma tga. Iwla gis Rebbi kra n lberhan, ur d yat walu, ur d snat, ur d kraḍt, nettat ula inna-s. Mamnk lburhan? Ur tfhimt, nettenti ar ggant ɣ yat lbit. Nekk ar d-nekkreɣ d idar n sisent taggwaɣ. Ar gisent iteffuɣ kra n nnur. Subḥan Llah lɛaḍim, ad tennit azal. Mamnk nnur, ur fhmeɣ. Nettenti ar ḥebbunt s yat lkacca. Lkacca-an ar gis iteffeɣ nnur waxxa tella s lbit ar tifi, subḥan Llah lɛaḍim. Slim. Brrr a nnur. Hanna wa ḍḍu n lpurṭabl a xali-k ad ak-itbayan. Ar ttcaṭayent ar d-iffu lḥal. Max ar yad lli gant? Irwas ukan is tɣẓant. Niɣ nit iɣ mmattiɣ s lefjer ar nettafaḥ nnur-an laḥt. Acku luqt-an ad ggant. Inna-yak talwalit. Talwalit dar lfacebook d lwhatsapp ar ur ẓriɣ nekki. Ma da ttcaṭay lawliya d ṣṣaliḥin. Awa sidi lɛejb. Sul ar bedda ttiniɣ ad ftuɣ ad saqsaɣ ṭṭalb n tmezgit, ay ifasr man. Irebba wedda xali qqen helli minik. Assur ur tɛawad talwalit-nnek i ḥetta yan. Aya? Ibayen-iyi Ɛebḍella yusi-yat talberra tuwat ay tḥittin s imyan. Ḥaqqan ad ftiɣ ay ɣer yelkas n watay akka stuɣ lahmuma. Ahli iga ddu ugayyu-nu beɛda. Ɣar zayd helli ukan. Imma iɣ d ɣar aṭay n Ɛebḍella ɣ ak-nn illa usafar, wallah ur t-id-tsakat taqqayt-nnek. Awa tfti dar umuslem. Wala inna ur d-irceq. Wala inna ur d-irceq da Ɛebḍella bu tḥanut ɣassa. Irqa Ɛebḍella ɣ yur tfit ya lkas n watay hati igleb uṭṭerrun. Zrid a Lhacmi iɣ nnig igur taxt ya urwas. Talberrat-ad ara fell-ak sgelbeɣ. Akka wa ihdur bba lbakur ad ffiɣ lkas n watay. Uhu, yo, uhu, uhu. Walaynni a wddi iga-t lkasad. Han ɣwad ar ssan Ccinwa kud-nna ra ɛdln ṭṭiyara. Har rzza lqayd Mbark, bark Llah-ns. Xali, ha-d atay. Ad ur tḥezzart ila mn ẓmanin. Akka wa yesserbeḥ Rebbi. Awa zik iga-k zund ɣwa. Terẓa, ad tfel tizi ta ṣafi. Awa hati ra tẓert man ɣwad ilan rrezza, is d ɣwad iɣ d ɣwan. Hakka wa hakka, hakka, hakka. Afako. Wallah ur ak-itgga zud ɣika, waxxa tɣlit s iggart id gis tffit. Awa ha rrezza ur d-xtanna. Hati nkattin gis amyaḍ, isli ccit wallen. Derra wa der. Ara ukan ikas wati amr zikara. Ma tgit ya? Yiɣ-as-t-id bac a isker rrezza. Issakk-is ur isserbeḥ Rebbi, ad aɣ-ur isfeld. Ma as-tini? Nniɣ-ak a sidi, atay ilan rrezza. Yuf tawenza ula tagenza. Yak a xali iga watay lmliḥ. Kis ur isserbeḥ Rebbi, amin, amin. Hata xali, lḥajt lli ɣ iggut lmenḍer, ur dark ibla ad as-tṣbert, acku hat ur tmunant. Yak ur trit ya lkas watay ɛbel. Bennu ur as-tt-id-teffit a lmuṣiba, ma trit ad as-tfet atay? Fissa waxxa najja ɣa nsker afulki? Ma as-nni? Trit ya lkas watay? Tɛad lweqt waxxa, fit ɣi. Amma han ur attig ula ra ttig. Fit ɣi imik, yalla. Yalla. Han ra ters lɛarada ɣ lmuṣiba. Ajja ɣa wa xali. Ak ɛbel. Ad tertsut. Ffit-in ɣ lberrad bac a kullu yili rrezza, a kullu ig lmliḥ. Waxxa ra nẓer rrezza dik mani kra. Awa tẓrit, hayya ɣ ngadda. Hayya. Iga ɣada, ɣada, ur iga ɣada atay. Iga tgami ɣada. Uhu, ḥaqqan atay-nnek ur iri lliɣ d-is irɛi watay-ad-nneɣ. Acku atay-nnek ikufr, irwask. Akk ur gisent ur ṣṣbeḥ, ba mi gisent ya yamin. Is yakk teffuɣem f talberrad. Ur d uɣ ikka-d a Merẓig. Wad hati ur imyar atay ifulkin. Hati ɣwad maca atay ifulkin ka ur imyar. Ḥtta wali ifulkin ur t-imyar ad tini. Is immi bu. Ma tiyat zgiya, ma tiyat zgiya, ara bla ccraɛ. Ɣef lxaṭ. Lmaḥal hati tamar ɣa lxaṭ. Ma talḥgas, ma talḥgas. Aɣ nrwas. Lmesxuḍ-nnek ittu. Nniɣ-ak a lḥaj, 50 waḥed a mu nekkis idammen. Lmuhim, yak ar tskart ɣikelli s awen-nniɣ. Ɣikelli s aḥ-ten-id ad nesker. Ar asen-ntekkis idammen, nṣewwer-ten, namẓ nnmra n tilifun-nsen, nsti kul yan s dduṣi-ns. Mezyan, ɣikan bac ad aɣ-ur xelḍen. Lxir-an a lḥaj ittinḍam, iga ɣikelli d isra lweqt. Waxxa, iya ɣilad ixṣṣa-yaɣ ad nɣer i uḍbib-an, ad d-yack ad t-nsaqsa managu rad ffɣent tḥlilat. Iyyih, walaynni a lḥaj, ma ra nesker d bu tḥanut lli d-iwin lexbar? Bu tḥanut lli. Inna-yi, 4:30, rad yili g lḥenna n taẓult. Ar tcewwart ad turiɣ si leḥsab. Ɣ tḥanut? Ɣ tḥanut ula ḥetta tigemmi. Ɛni ɣ dar-s tella teḥraymit n ṛṛebɛinat? Ɛni ṛebbi-t-in mqabel ttarix ad dar illa nekki. Zeɛma tajeddigt ad ay amrẓ ak tekfit-iyi-tt-id zɣ lqelb-nk? Uhu ya ta, ljerda ad imin tgemmi-k ɣ am-tt-id-kkiseɣ. Ad aɣ-taǧǧit ɣ lehna, acku kullu ma ḥedd zdiddin, han lehna ur ad t-nẓer. Hati ṣṣbaḥ rad awin jeddi ad t-infel ɣ dar lɛajaza. Ahli beɛda nṭṭemẓ ya 60000 ryal i ccher. Ya 60000 ryal ad as-nakkan i ccher. Ra iɣi ikka d ifqir. Hati nna iɛezza ad as-tskar afulki. Axi deg ur kat-id-kat. Yakk ayen iɣ mmuten ɣwin. Ṣuṭ ad ɛemmren akal, nitni d neɣ gyuren, iberbaṭ n ḍuriken. Idis dxul ila ta, ila t-id-awim s lḥebs. Is askar ixeddam ɣer 30000 ryal i ccher. Imi ɣ gis ɣamaɣ nekkini skri leḥsabat. Tacehrit n rukkas tiṭṭamẓ lmqeddmin, li kullu yusi lmes'uliya uḍwar. Rad nawi mass n sɣid, nsker lɛamaliya i wadderri, nekkes-as tageẓẓelt, tawi-tt s-tnit kiyis Fransa, terkeb-tt direct. Maxa ittafiḍ li lbakurat kra n gmas n ṣṣeḥ? Ila dar ṣṣumat. Ẓer wad is fell-as tɛerqelt, mani ɣ rad t-naf. Hati ixṣṣa bab n lamant ad d-yas ɣilad. Awi-yat s ɣilli ɣ n tḥasb lmurḥim.